Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster mastikayang wisatawan mancanegara sane rauh ka Bali nenten malih ngamargiang karantina saha prasida molihang ayahan visa on arrival, VOA, ngawit tanggal 7 Maret warsa 2022. Gubernur Koster ngajantenang yening kebijakan penghapusan karantina prasida nicapan pangrauh wisman ka Bali. Sadurungnyane, Gubernur Bali Wayan Koster maosang saking para pejabat ring pemerintah pusat miwah sang sane waged sampun cumpu indik kebijakan bebas karantina tur ayahan visa on arrival utawi VOA majeng wisatawan mancanegara sane kakawitin daweg tanggal 7 Maret warsa 2022. Napi malih wilangan pangrauh penerbangan langsung utawi direct flight nuju Pulo Dewata sayan ageng. Salami puniki, ngenenin karantina saha mewehnyane molihang visa, kadadosang pikobet olih turis sane jagi malancaran ka Bali. Tios kajantenang pangrauh prasida sayan nincap, malarapan pamargin kebijakan penghapusan karantina tur ayahan VOA, taler katureksayan prasida ngaonang daya corah mafia. Nampenin kahanan punika, pangurati pariwisata I Dewa Putu Susila dahat ngapresiasi sapisanan ngaturang panyuksma antuk kasumangkenan Gubernur Koster kantos prasida medalang putusan mangda wisatawan sane rauh ka Bali nenten malih ngamargiang karantina. Yadiastun asapunika, dane taler ngaptiang stakeholder tur maning angga pariwisata mangda setata anut ring standar protokol kesehatan. Kami menghimbau kepada seluruh stakeholder dan pelaku pariwisata yang terkait di dalamnya untuk selalu mematuhi protap kesehatan, terutama dalam masa-masa pandemi ini ya. Seluruh stakeholder terkait atau pelaku pariwisata, restoran, restoran, hotel, dan lain sebagainya untuk mengikuti standar yang sudah diterapkan seperti sertifikasi untuk CSHE ya, atau Cleanliness, Health, Safety and Environment Sustainable Standard itu harus diberlakukan. Kita ikut membantu program pemerintah, khususnya Pemda Bali ini yang sudah bersusah payah memperjuangkan untuk diberlakukannya bebas karantina di Bali ini. Dewa Susila ngajantenang, kebijakan bebas karantina majeng wisatawan mancanegara prasida nangiang saha nincapang malih perekonomian Bali. Pangaptin inucap janten patut kasokong olih samian angga, inggihan panyarengan krama Bali wiadin angga pariwisata. Andika, Bali TV.